Ah, 'o fatto d' 'a nave, 'o fatto 'e Surriento, quello è tutto nu 'mbruoglio, guardate, chillo è 'o fatto d' 'o comandante, come si chiama 'o comandante? 'O Schettino. Signor Schettino, chillo è n'ommo a posto, chillo figura, n'ommo 'e mare, ma come può tradirci una nave? Non può essere proprio, guardate, io songo uommene 'e merda, chillo è tutta una cosa 'e denaro che hanno 'a fa loro. 'E padruni d' 'a nave sono che hanno hanno 'O vulevano aggarbà a isso pe fa dicere 'e cose ca nun erano overe. Chesto è stato. Eh, ma intanto la nave l'ha fatta affondare lui. 'A nave a ogni modo n'è affunnata, stanno 'e morto, stanno 'e morto perché hanno morto, perché allora quando chillo ha chiamato 'o padrone ha ditto qua stanno 'e morto, che aggia fa io? 'O padrone ha ditto tiene 'mmano e nun è stata colpa soja, 'o capitano è un grande uomo, guardate, io nun ve pozzo dicere, io so' sicuro che è un grande uomo. Grande uomo, 'o capitano è un grande uomo. E il fatto che stava con la polacca? Perché si uno cu 'a polacca 'a cacciavano fora. E ma io non stavo portando la nave. Ma ma manco essa 'a steva purtanno. Scusa, la polacca quanno puteva essere tanno ce appullacava, come si dice. Quindi il vostro giudizio definitivo su Schettino? È un grande uomo. Un grande uomo chi n'ommo 'e merda è chillo che telefonaje 'a fora, comme si chiammava chill'ato capitano ca. De Falco. E De Falco, che dicette 'a coppa 'a mano i comandi, ti dico fa chesto e fa chello. Omm' 'e merda, si ero buono, te menava a mare e ghive a vedè tu 'a vicino, curnuto, t' 'o può piglià cu chillo povero cristiano, omm' 'e sfaccimma. 'O sputasse 'nfaccia a stu De Falco, comme si chiamma isso, 'mmocca a chillo muorto. 'O capitano, 'o comandante è sciso pure isso a vedè si steva bona assettata 'a nave e chillo ha ditto che chillo ha abbandonato, che ha abbandonato? 'O sangue 'e chillo è muorto ha abbandonato, che ha abbandonato? Chillo è sciso a vedè comme steva 'a nave appucciaccata 'ncopp' 'e scoglie. Come? La nave stava? Signor, Può ripetere, scusi? Signor, io mi ecco scusa. Facciamo, facciamo ripetere. No, non voglio dire. La prego, zio, per il pubblico. Stava appucciacata. Come? Stava assettata, stava appucciacata. Signor, voi come state? È appucchia- appucchiaccata? E pure voi state appucciacata. 'A tenite sotto e state assettata sopra. Scassato 'o cazzo, signore. Azzo, mo ve ne venite concio concio. E mi sfotte a me che tengo l'aità, signore. Titanic. Eh, 'o cazzo.